下面要进行的是主题演讲的环节，我是主持人李畅，我身边的这位是英文主持钟明秀。Now we are going to have the keynote speech session. This is my partner Li Chang, and I'm 钟明秀。气候危机、环境污染、恐怖事件日益严重，一打开网页、电视，无不充斥着这类负面的信息。我们的世界，我们的社会到底怎么了？在《尚书一训》中说。做善降之百祥，做不善降之百殃。英国著名历史哲学家汤恩比博士说过，欲解决21世纪的社会问题，唯有孔孟学说与佛法。Climate change, environmental issues, terrorist attacks. Every day when we have a look at the internet and TV, we are flooded with overwhelming negative news. So what is happening to our community and what is happening to our world? According to the chapter, The Instructions of E from the book of Shin, it says, do good and 100 good fortunes will manifest. Do evil and 100 misfortunes will appear. Professor Arnold Toynbee, British historian, also stated that in order to resolve the social problems of the 21st century, we must rely on the teachings of Confucius and Mencius, and Buddhism also. 好，下面有请澳洲净宗学院执行副院长释悟行法师为我们进行演讲。他演讲的题目是“弘扬伦理道德因果宗教教育，促进世界和平”。我们安排了同声传译，大家可以使用耳机来收听。Now let's welcome Executive Vice President of Pure Land Learning College, Venerable Shi to deliver a keynote speech titled The Promotion of World Peace, the Rules of Ethics, Morality and Religion. We provide simultaneous interpreting service for this speech from Chinese into English. If you want to listen, please pick up a receiver from our volunteers. Let's welcome. 让我们掌声欢迎。尊敬的诸位宗教代表， Respected religious leaders, 尊敬的诸位嘉宾， honored guests, 诸位先生、女士们， ladies and 大家 gentlemen, 好， good 阿弥 afternoon. 陀佛。 Amitabha. 今天 Today, 悟行很高兴， I'm 代 very 表 happy 上净下空老和尚 on behalf of 来参 Master 加 Shin Kong 这一次的论坛。 to take part in this forum. 那么我今天要跟大家报告的主题是弘扬伦理、 I would like to 道德 share、因果、 with 宗教教育 everyone to promote 促 world 进 peace 世界和 through 平。 advocating 如果有 ethics, 不足之处 morality, and 恳请 religious 诸位 education. 善知识 If you 多多 have 的批 any 评 suggestion 指教。 and advice, please let me know. 那么首先呢，我们先讲到现代的危机， First, 它的根源 I would like to say 是在 the 人 root 心 cause of 坏 modern crisis is the 我 deterioration 们看 of 到 human 今天 mind. 整个社会的 Nowadays, 危机呀、 the human 很多 society 气候危机 is、能源危机 experiencing、粮食环境 increasing 的危 crises, 机， including climate, 以及 energy, 战 and 争的 food 冲突、 crisis. 恐怖的事 The 件 conflicts, 日 wars, 益的 and 严重。 terrorism are 究其 escalating 根本呢， globally. 总因在于人心坏了， The root cause 都 is 是由于我 the 们忽略 deterioration 了 of human 人 mind, 性本善、 which 伦常道德的 resulted 教育 from 所造成的。 neglecting teachings of human 左传 goodness 上说， and ethics and morality. 人气长 The 则妖 commentary 性 of Zhuo says 如 that 果人 if 放 a 弃 human 了做人 abandoned 的根本的道理 moralities, 这个 evil 妖魔鬼 spirit 怪就 will 当道了。 overflow. 管仲说， Guan Zhong says, 礼义廉耻，这是四维， without the 四维不 promotion 彰 of the four basic 国乃灭 moralities, 亡。 a country will collapse. 早在2000多年前， About 孟子 2,000 向 years ago, 梁惠王 Mencius 说 said 明 to 了 King Hui of 治 Liang 乱之道， about the proper way of 说了 government. 各国的君主
只关心怎么样有利于 If 自己 all 的 the 国家， kings care only about their 大 own 夫只 countries, 关心怎么样有利于自己的封邑， all the 世人 officials, 百姓只 scholars, 关心怎么样有利于自身， and common people 则 care only about personal 上下 benefits, 交争利，而国为矣。当一个国家 the whole 从上 country 到下 will be full of 互相 competition 争夺利 and 益， fight for benefits. 那么这个国家就危险 Then 了。 the country is in great danger. 当前全球人类崇尚私利， Now, 不惜损人利己 the，whole world advocates 为满 personal 足欲望 interest that harm 而 others to benefit self, 为所欲为， to fulfill the 那么这个 desire 将 one 来 can do 必然 anything he 造成 wants. 举世危机，甚至于感召了世界的 This 大 will 灾难。 inevitably bring about global crisis 所以 and disaster. 正如上书依训所说的，做善 Like what was 降 said 之 in the 百 book of 祥， documents, 做不善降之百殃。 good actions bring about 今天救世之道， auspiciousness. 唯有 bad 在 actions 回 bring 归 about 传统 disasters. 的圣者教育， The path of 虚 saving 心 this 学 world 习 can only be 落 found 实老祖 through 宗的圣 the 贤教诲。 traditional teachings of the sage. 所以《礼记 The》学记 method 上面 is 说， to study and 建 put 国 those 军民， teachings into 教 practice. 学为先。 So the 建立 book 国 of 家， Rise 治理 said, 老百姓。 to run a 教 country 学 well, 为先。 education is the 现 first 在 thing. 社会问题出在哪里呢？ What's the cause 们 of all those problems 认为 of the 真 society? 正的问题就 I 出在 think 教育。 it's because 东 neglecting 方 the teachings 把 of Eastern 贤 sages 圣的 and 教育 Western 疏忽了， religious education. 西方把宗教教育疏忽了。所以英国汤恩比博士说，欲解 The 决 British 21世纪的社会问 historian 题，唯有孔 Philosopher 孟学 Dr. 说 Tom 与 B. 大乘 once 佛 said 法。 that 孔 in 孟学 order 说 to 讲什么呢？ resolve the 仁 social 义 problems 忠 of the 恕 21st century, 大 we 乘佛 must 法 rely on the 则是 teachings of 真 Confucius 诚 and 慈悲， Confucius and 这些 Mahayana 都是 Buddhism. 真诚挚爱的文化。 They 尽观 all 今天世界 cultivating 的乱象纷纭， sincerity and love. 想要拯救世界，唯有复兴中华传统文化当中的 Restoring the teaching 真诚 of 爱的教育，才能 sincerity 够办到。 and love from traditional 观 Chinese 察人 culture 类所有的 is the 忧 only 悲苦 remedy 恼 I can、吉凶 imagine. 祸福，世间种种的 If we 矛盾 observe 冲 sorrows 突、 and sufferings of 地 human 球 beings or 各种 disasters 的 and conflicts in this 天 world, 灾地变， we will 都 find 是由于人 It's 不明 due 宇宙人 to 生的真相， ignorance of the 妄生 truth 情 of this 执 universe. 分治分他，由自心的矛盾冲突扩展到 Such 对 ignorance 一切 results 人事物 in 乃至 attachment 整个 and 自然 will 环境的 develop 矛 into a 盾冲 sense 突， of 所 separateness 以 between people. 灾变四起。 Conflicts born in 越 this way 演 and may 越 even 烈。 further expand to more people. 那么 Events 克实而 and 论， nature, 天灾 nature in whole. 也是由于人心所 For 感 this 召的。 reason, disasters are everywhere 如 and 同 are 佛教 developing worse 大 and 乘经 worse. 典里面说，相由心生， Indeed, natural 境随 disasters 心 are 转， originated from our 一切 minds, 法 just as what was 从 mentioned in the 心想生。 Mahayana Sutras. Everything, 这个相 including one's own 就 condition 是我们的 and 身 the 体 external world 面貌。 is affected by one's 境 mind. 呢，则是我们的生活 Conditions 环境， refers to our body shape, 包括人事环 appearance, 境， and so 包 on. 括山河大地、 The 花 external 草树 world 木等， means the 都 outer 是随着我们 situation, 的心念。 including 而 relationships, 转变。 mountains, rivers, flowers, 楞 trees, 严 and 经 so 上 on. 佛说， These are 贪心 affected by our 炽 minds. 盛，感召 Suragala 水灾， Sutra, 嗔恚 Sugama 嫉妒 Sutra mentions 招 that 感 greed will result 灾 in floods. 愚痴迷惑，招感 Hatred 风 and 灾， jealousy will result 傲 in 慢 fire 不平 disasters. 招感地震， Ignorance will result 怀 in 疑不 wind 信，招 storms. 感。 Arrogance 地 and 陷 injustice 山 will 崩。 result in earthquakes. 因此， Distrust 贪嗔 will 痴 result 慢 in 疑 landslides 是 and 一 so 切 on. 天灾的根源。也是我 Therefore, the 们人 five 体 poisonous 疾病的 emotions 根 are 源。 the root cause of all natural disasters 美国 and human 有一位 disease. 布莱登博士，有一年他 American 在悉尼 doctor 开会，曾经 Brandon 讨论 once attended a meeting 如何应 in 对 Sydney
未来的灾难。 They discuss 他 how to 提出了 cope with the future 3句话 disasters. 这个问题 He 就能解决。 in the meeting, 哪3 he 句话呢？ mentioned 3 points 第一 which 句 can solve the problem. 他说，希望地球上的 First is 居民能够觉悟，要弃恶 He wished 扬 all the 善 residents on the 这个 earth 不好的东西to 要排除。 abandon 第二 badness and 是 promote 改邪 goodness. 归正。 Second is 第 to 三 give up 是 evil 端 and return 正 to good. 心念，就是我们的心要 Third 善良， is we should have right 心要好， mindfulness 这个 and 灾难 maintain 就能够 kind 化解。 heartedness in our 那么这 minds. 个跟美国科学家有一 These 份 ideas 念力的 are 秘密， Inconsistent 报告 with 上 the scientific 所说的一样。 report from the book. 这里面说， The 地球 intention 上 experiment, 如果有 which 8000个 mentions that 修行者用高度的 if 念力 there were 8,000 practitioners 足 and 以 into high level 影 of 响 concentration, 全世界 then the world 足 will 以 be affected 化 and 解灾难。 disasters will, 这是 will 科学家给 disappear. 我们一个讯息。当然，这个也很困难 So this 真能 is 回头， A 那也不是 suggestion 普通人 given by the scientists, 能够有 which is 8000个 uneasy 这样 to 的人 achieve. 用他们的 Because 意念 we as honorary 就能够 beings. 把地球灾难化 Anyway, 解。 but it say that 这个早 with 上我们听 8,000潘教授有提到 practitioners 这个科学 use 的 their concentration, 实 the 验 power 证 of 明。 their mind, disasters will 那么 disappear. 中国古人 Which 也有一句 can- 话说 Which we also know 三人 from 同 lecture 心 in the morning. 其利断金3个人 In 一 China, 条心 there is an old 合 saying, 作。 which means 能 that 够 if 办 all the 大事。 people are of the same 中国历 mind, 史上， they 你看三 cooperate 国 with 时 each 代的 other, 刘关张 and they can 3个 achieve 人， their goal. 加上诸葛亮4个人， From the Chinese 就能 history, 建立 we 一 can 个 see 国家。 that in Three Kingdoms period, 佛法里面也 Liu 讲， Bei, Guan Yu, and Zhang 4 Fei, 个人 joined by 叫 Zhuge 做 Liang, 一个僧 can 团。 thus establish the 如果修 country. 6合敬， In 那这个 Buddhism, 地方 for ordained 就 people can be 不会有 called 灾难。 Sangha. 4个 They 人同 will 心， observe 真正 the six 放下自己， principles to 没 maintain 有私 harmony 心 and peace. 没有欲望，没有杂念，在一 They, 起修 so 行， they have the 他 same 居住 goal 的这个 and be 地方 selfless and be 不会有 content. 灾难。但是古人能 They 做得到， practice together. 现在 So 做不到， where they 这 live 是 will be peaceful. 教育的问题。 In all times, people can 所 do 以 this. 念力的作用 However, now it's 可以 it's 消弭 different. 冲突，化 This 解 is a 灾难。 matter of education. 佛说，心静 So 则 our 国 mind 土静。 can diffuse 所谓的 conflicts and 和谐 disasters. 社会，从 Buddha said, 我 pure 心做起 mind。will result in 因 pure 此 land. 这个爱跟慈悲的正念， So to 善念 achieve 就非 harmonious 常的 society, we 重 should 要。 start from our mind. 那么东 That's 方 why 的 the 传 mindfulness 统 of 圣 love 者教育 kindness 以及 is very 西方 important. 宗教，本质都是 Actually, 仁 the 慈博爱 Eastern 的 education of 神 the 圣 sages 教育。 and the Western religions are 所以 both 今天 sacred 要拯救世 education 界 of kindness. 就必须恢复宗教教育。宗教这2个字在 Thus, 中 to 国 save 文 the 字里 world, 头， we must restore 意思非常好。 religious education. 什么叫做宗？ The term religion in 宗呢， Chinese 有 is 3个意 formed 思。 by two very meaningful 主要 characters. 的、宗重要的、 Zong has three 尊崇 meanings. 的，这叫做宗。 Important, 教呢 respected, 有教育、教学、 Sure means 教化， education, 所以这2个字合起来， teachings, and guidance. 也就是宗教 The 是 combination 人 of 类 the two 主要的 characters 教育、 means that 重要的教学、尊崇的教化。 the main education 那么 of 佛教 humans, 道道地地 important 的 teachings 就是 and 宗教 respected guidance. 真的跟宗教这2个意思很吻合。 Buddhism 那么外 completely 国的宗教意思 coincide with the 跟中国这 meaning 个 of 宗教的 宗教。意思不太一样，但是这个宗 Though 教这个意 the 思 English 可以 term 包含 religion 所 is 有 a little different from 西 the 方的宗 Chinese 教 term 宗教。啊， But I 为 think 什么？ our religions 因为 could 所有 include 宗教的 in the 经典 term 宗教。都是劝人为善 Why? 没有 Because 教人家 all 做恶的 religions 所以 texts teach 宗教 people 教育 to be good 这里面 rather 的内 than to 容 take evil 就 actions. 包含了伦理道德、因果。 The context 哲 of 学科学 religious education include 5 major 那么这种教育 classifications: ethic, 真正 morality, 是端正人心的 philosophy, 良方， science, 是当今 causality. 世界人类 This kind 所 of education 迫 is 切 exactly 需要 the 的。 best remedy 那么我们再仔细的观察，古往今来这 treating the 许多 sick 的圣 mind 人， nowadays. 包括世界上所有宗 If 教 we 的这些创始的神圣 observe，carefully, we can 他 see 们都 that 提倡 all sage, 爱世人， great people,
像天主教、基督教创始人都提倡神爱世人。佛家讲的大慈大悲跟神爱世人意思完全相同。伊斯兰教的经典每一段的经文最前面一句都讲到阿拉是仁慈的。由此可知，这些教主神圣们在他们心目当中确实没有国家的界限，没有族群的界限，也没有宗教的界限，心量都是广大的。用现在的话来说，这些宗教的创始人都是多元文化社会教育家，他们都在倡导和谐、互助、仁爱、仁慈、博爱的美德。唯有圣者的教育，才能够化解灾难，达到和谐世界。这就是古今中外社会长治久安的根本法门。接着我们讲东西方宗教教育的现代使命。第一个，所有的宗教都要回归到教育。佛对一切众生最大的功德是什么？是教学。他教一辈子，用教学这个手段来帮助人回头。如果不用教学，没有第二种方法。不但是佛教，世间所有的宗教，你看最初创教的这个教主，他是用什么方法呢？全部都是教学。释迦牟尼佛教学49年，耶稣教学3年，摩西教学20多年，穆罕默德教学27年。所以哪一个宗教创始人不是从教学下手的呢？所以他们都是最伟大的社会教育家，一生都是做这种事，就是把宇宙人生的真相来告诉大家。那么至于做一些祈祷，消灾灭罪，这是一种方法，是补助的，不是以它为主。接着呢，我们要知道，所有的宗教本质就是仁慈博爱。所以西方社会能够维系这么多年，中国5000年能长治久安，就是靠的教育。今天我们把伦理、道德、因果、宗教教育丢掉，这个社会怎么会不乱呢？这个地球怎么可能没有灾难呢？所以今天我们把原因找出来，把原因消除掉，这就有救了。社会有救，地球有救，最重要的就是我们要推动宗教教育。我的师父净空老和尚曾经3次的访问梵蒂冈，见了天主教的教宗，并且与主管宗教对话的陶兰主教做交流。主教谈及近年信教的人数持续下降，颇令人担忧。我的师父提出，宗教不能只重在祈祷和仪式，更需注重经典教育的学习和讲解，这才是宗教恢复生机的希望。所以，所有宗教的根本目标都是要引导人心向善。所以，宗教要承担起端正人心、化解灾难的使命。接着，我们看到这个主题是图文巴和谐示范城的理想。2002年，我们在澳洲图文巴这个小城成立了净宗学院。10多年来，净宗学院的同学跟当地的居民，还有各个宗教，都建立了和谐友好的关系。所以10多年来，每周6我们都举办了温馨晚宴以及多元文化论坛。那么这个小城
For the past decade, 各个宗教 PLLC has 都 been 互相和谐的交流， Saturday 大家 friendship 都相处 dinner 的 for our 非常 friends 融 and 洽， neighbors 如同 and 一家人 holding 一样。那么我们 multicultural forums. 这一个部分因为底 We 下 live 有 as 我 one 们 family. 宗教团结事务的负责人汉尼夫先生，他会来给大家做一个详细的报告，我就不再说明了。那么接着我们要来看东方圣者教育急需要复兴。首先第一个，中国传统教育的内涵。前面说过，汤恩比博士讲到解决21世纪的社会问题，只有孔孟学说以及大乘佛法。那么汤恩比博士是一个研究世界文化史的哲学家，细细的揣摩他的话，他说的很有道理。中国在这个世界上有历史记载的是5000年。而世界上4个文明古国，现在只剩下中国还存在，其他的3个都消失。在澳洲，有一位教授告诉我，师父，在2战之前，欧洲人确实很认真的在讨论这个问题，为什么中国人现在还存在，这个文明还没消失。他们的结论说，可能是中国人重视家庭教育的关系。这个结论非常的正确。中国古人说子不教，就是父母不教小孩，人心就坏了，家不齐社会就乱了。所以中国古人确实有智慧，在一生当中把什么事情看作最大呢？就是教育。所以中国的妇女我们去读古书就知道地位很高。为什么？因为培养人才是他们的使命。古伦里面有夫妇有别，这个别就是差别。这个夫妇共同组成一个家庭，这个家庭里面最重要的2件事情，第一个当然是经济问题，这个生活。那么男子就负责这一方面，出外谋生。那么第2个呢，就是妇女在家庭里面要负责更重要的事情，传宗接代。这个儿女能不能成圣成贤，关键都在母亲。所以母亲就太伟大了，母亲能够教导儿女能成圣成贤。所以这些年来，我的师父一直提倡《弟子规》、感应篇、十善业经、十善业道经。其实这些呢，在古时候不是只是教小孩的，这是必须父母做出一个好榜样，让小孩学习。那么小孩从什么时候开始来教呢？从怀孕的时候就开始教，这叫做胎教。那么妇女怀孕的时候这10个月当中，思想要端正。不能够有不善的念头，因为会影响胎儿，也不能有不善的行为，它也会影响胎儿。所以10个月，这里面母亲不可以生气，要欢欢喜喜的。这样小孩将来才会好，才会端正。所以怀孕10个月起心动念，言语造作，你看眼睛不能看不好的东西，不好听的声音，不好听的音乐都不可以听。口就是讲话要柔和，脸孔要欢欢喜喜的对待一切人。所以这样一生下这个小孩就很好养，很听话。为什么呢？因为他吸收了母亲的正气，
Why? Because he absorbed his mother's positive energy. 中国在几千年前的老祖宗，他就已经晓得。But Chinese ancestors already know it 1,000 years ago, and attach great importance to 先生呢，一定要尊重太太， children's education. 一定要爱护太太。 So 为什么？ husband should respect 因为他 his 是你 wife 家 and 传 take 宗 good 接 care 代 of 的 his 保护 wife. 神。 Because 你不尊重 one 他， gives birth to 那还得 the 了？ children of the 不 family. 尊重他叫 If you 大不孝 don't respect her, 为什 then you're 么？ not 你会对不起祖宗， filial to your 你将来的后 ancestor, 代不好，你要负 and 最 you 大的 should 责任。 feel sorry for your ancestors, and responsible for the failure of education for your children. 所以，中国妇女在古时候 So 地位很高， Chinese 因此呢， women 中 in 国人 ancient 称自 time 己的 have 妻 really 子 high 叫做 status. 太太。 So Chinese husbands call their 太太 wives 从哪里 as 来？ Tai Tai. Where 是 did 周 the 朝 title of Tai Tai 三 come 个夫 from? 人， There were three 名字 ladies 都 in 有个 Zhou 太字 dynasty. 啊。 All their 那 names 么 had the 周文 Chinese 王这 character 是一 of 位圣 Tai. 人，也 Emperor 是一位 Zhou 帝 of 王。 Zhou dynasty 他 is 的 a 祖母 saint 叫做 and 太 a 姜， king. His 他的母 grandmother's 亲 name is 叫太 Tai 任， Jiang. 他的妻 His 子 mother's 叫 name 太 is 史 Tai Ren, and 所以 his wife's 三个 name 太 is Tai Si. 这三代妇女 These three 养 women 下的儿 all 子、 raised 孙 their 子 sons, 都是大圣 whom 大贤， became great saints 所以 later. 称太太，就是希望自己的 Therefore, 妻子 Chinese 应该 people 要 named 学 their 三太， wives as Tai 把 Tai. 家里的小孩 It 都培 symbolized 养 that 成 we all 圣 should 贤 learn 豪 from 杰， these three 是这个意 ladies 思。 to educate our children to 所以 be 太太 great 这个称 people. 呼是一个最尊贵的称呼 So, Tai Tai 可是 is the 很多人 most 不知道。 honorable way to show our respect. 那么 Yet nowadays, 他是怎么 many 教小 people 孩的？ may not know 从 its 怀 real 孕的时候 meaning. 开始，刚 So 刚讲 how 信 they 念、 educate their 思想 children 行为要端 during 正。 the pregnancy. 这个小孩一出生， The mom should 我们 have 老祖宗 virtuous 就知道 thoughts and behave well. 他不愚痴的， Then, when the baby was 他非 born, 常聪明， accordingly, our 他眼 ancestors 睛 will 一 know 睁 the 开来， baby will be smart 就 and 在看。 healthy. The 耳朵一 babies, 竖起来，他就会 when 听 they open their 他已 eyes, 经在 they 学 see 习 the world, 所以 and 从生下 they 来 use 就开始学习。 their ears to 当然 hear. 母亲呢， They already 跟他 start 是 to 最 start 亲 to 近的， learn while 一 right 天到晚 after 都不离开 they 的， was born. 所以母亲 The 是 babies 他的榜样。 feel intimate 所以他 to 看 their 到母亲 mother 怎么 naturally. 样去孝顺他的父母， They 他就 stay 学。 with their 所以你 mother 看《弟 all 子 the 规》就 time, 是要 and 父母做出一个榜 their 样 mother 给小 are 孩看 their models. 那么这 So 个教学要 according 多 to 久呢？ the disciples' 3年。 speculation, it said 从出生 parents should 到 be the 满3岁， models of their 叫做 children. 1000天。 So how long these 这个 family 叫做什么？ education 叫扎 take? 根教育。 3 years 所以 from 中 the 国古 day 谚语 the 有一 baby 句话 was 说， born 叫 to 3 3 years 岁看 old. 80。So 这个 there's 3岁 a Chinese 能够把它学 Asian 成 saying goes like, 80岁都 we 不 may 会变。 predict the child's future when he was 这就 3是说 years 呢， old. 他一生都不会变。 So what habits 这么 the 大的 baby 力量。 formed as 3-year-old 所以中 will 国这个 last 族群 until 今天 he 能够存活 he 到 is 现在， 80 years 就是靠 old. 教育。所以中国人很重视家庭教育。那么 So 中国人 why 的 we 教育 have so 不 many 是国家培养， amazing achievements in China 是 is 家庭 due 培养 to。education. 国家 Chinese 呢， people 只是办 emphasize much on family 考试。 education. 啊， Such 来 education 选拔人 doesn't 才。 rely on national 那么人 system, 才呢， but rely on 都是由 family. 家 The 庭 country only 来 holds 培养。 examination to 所以 choose the 中国这个家 intellectuals, 呢， and 不 it's 是我们现在 family's 那个小家庭 responsibility to 2-3个人， cultivate the 不是 child to be a good 中国 person. 那个家是大家庭，少So 200-300人， The 大则有700-800人所以你看这个 meaning 家有多大。 of Chinese of the 所以呢， family in Chinese 这个家这么 is 大， not a 他 small 必须要 family, 重视 but 家道。 a great one. 家道是什么呢？ The big family may 就是家 have 的最高指导原 200则。 to 300这个原 people. 则就是 Thus, 我们常 in 讲的 Chinese family, 五伦五 we 常，四维 emphasize 八 the 德， principles of 这就是 family. 家道。 And 这是必 the 须要遵守的。 principles of the family 最高 are 指 the 导原 5则。 ethical relationships, 那么 the 五 4伦第一个 anchors, and the 叫做 8父 virtues. 子有亲。 The first one of the 5这个亲就是 cardinal 亲爱， principles is the 这是 love 天 of 性， father and 不是 son. 学来的，也没有人教他的， This is 也不是哪一 the 个人发明的。 innate nature of 所以这 human 是什么？ being, 这叫做性德， and 就是自 we 然 are 的、 born 天 with 生 this. 带来的。所以这种爱
是很纯洁的爱， Such love 无私 is 的爱 pure and， 没有 selfless 分别的爱。 without 所以 distinguish. 中国古人啊，早就已经 Ancient 想到了 Chinese，people had found 如果能够把这个 a way 爱啊永远保持， to maintain 一生都不 children's 会变 pure 质， love, 那么 to ensure 你想 it 想看， lasts for the whole 这个 lifetime. 就一定要靠教育。 So how can we make it? 所以让小孩一生 We 永 do 远 this 去爱父 by 母， education, 这就是中 to 国教 educate 育 the 的 child 第一 to 个目 love 标。 their parents forever. 那么第二个 So 目 this 标 is 呢 the？ first aim of 就是把这个 Asian 爱扩 Chinese 大。 education. 啊， And the second 他能 aim 够 is to 爱他的家庭， expand his love, 爱他的 this love, 这个 like 家 the 族， child love other 啊 family 爱他的 members, 祖父母啊、 such 曾祖 as 父母 his 啊， grandparents, 还有 brothers, 他们都在一 and 起啊， sisters, 住在一起，爱他的 uncles 叔叔 and 伯伯， so forth. 爱他的兄弟姐 They 妹， all live together. 甚至呢，再发展到 And then 爱他的邻居啊， continue, 爱他的乡里， continue to 爱 expand 社 this 会， love 爱 to 国家， his neighbors, 到最后 his villagers, 就是《 and 弟子规》上 to 所 love 讲 the 的， society and 凡 the 世人 entire 皆须 nation. 爱。 Eventually, 啊， according 所 to 以 the 啊， disciples' regulation, 对 expand this 爱 love 父 to 母 all 的这种 beings, 爱，去爱 just 一 like 切 how 人， you love your 爱一 parents, 切众生， to love other people 这就 and 是 other 中国 beings. 教育的核心。 It's the essence 所以 of Chinese 中国几千 education. 年的教育是什么 So 教育呢？ what's the 爱 Chinese 的教育。 thousand-year education promotes? 啊， It 那么接着呢， promotes 我 the 们要讲 education of 是 love. 汤池 Then 和谐 I'd 示范 like to 镇的 talk 启示。 about the 在 inspiration from 15 年前 Tangchi, a modern town of 澳洲 harmony. 政府啊，对我的师 15父特 years 别好， ago, Australia 给他一个特别的 government 签 was 证， very nice to my 就移民到 master 澳洲去了。 Jin Kung, 那 issued 个时 him 候 a special 我 visa, 的师父 and he 75岁。 migrated to Australia. 那么后来 He 在 was 10多年来，有75机会 that 他代 time. 表大学 Over the 去 next 参 10加联 years, 合国的和 as a 平会议。 representative of the country, 那么让我 he 师 has 父接 taken 触 an 到了 active 全 part 世界 in 的 UN 这些 conferences on world 各国 peace. 的专家学者， It 大家在 gives 一起 it gave him the 来 chance to 讨 meet 论 experts 全球 and 性的 scholars from 社 all 会安 over the 全问题， world, and 以 to 及 discuss 怎 with 么样来 them 化解 about the 冲突。 international security 那么在会中 issues 啊， and to 我 pursue 的 the 师父将 strategy 中 to 国古时 reconstruct 候的这些 conflicts. 传统的智 During 慧、 these 理念、 conferences, 方法、经验， My 向会 teacher 友 talked 们 about the 做报告。 Chinese Asian wisdom, concepts, 会后 methods, and experience. 他们说啊，法师啊， And 你 people 讲得很 attending 好 the，conference said to my 这些 master, 都是理想， "Your talk is 不能 amazing, 够做到。 yet these are ideal 我师父 things 听 and 了 may 这个话 not 以后啊， apply in our daily 深深 life." 感觉到 When my 今 master 天 heard these comments, 真正的 he 危机 deeply 啊， felt 是信 that the 心。 genuine crisis in our 信 time 心 is 要 lacking 如何 of 建立 faith, 呢？ and how 只 to 能够用 restore our 事实 faith. 去做证明。 The only way is to 所以 prove with facts. 在2005年 So 11月， In 我 November 的师父在中国安 2005, 徽省 my 汤 master 池小镇 established 办 the 了一个 Luzhang 传统 Center 文 of 化班 Cultural Education at the 建立了一 township 个 of 传统文 Tangchi, 化学习中心， Anhui Province, 做一个实 China. 验呐。没想到啊，这个实验呐，居然做成功了 Unexpectedly,。This 3个多月， project was very 这个小镇 successful. 的人心呐，都 Within 改变了， only 3 months, 让人感到很 social 惊讶。 atmosphere changed for the 这个 better, 证明了中 which 国 is 过 really 去 amazing. 老祖先所说 This 的 proves first 人性本善。 the Chinese 三字 Asian 经不是 saying 说吗 that？人之初性 human 本善吗？ nature is original good. 第一个证明了，第二个 And 就是证 second, 明啊，人是很 it 好教的 proves that a person can be 就是 taught 没 to 人 be a 教而 good, 已 a better person. 啊。如果有人教，很好教啊，证 We 明这个 lack 2 good 点。 teachers to teach us. 啊 If we have 那么 good 这个小镇 teachers, 呢， we are easy to 居 be 民总 taught. 共有48000人 Tangchi Town 啊。我 has 的师傅就16想啊， villages 把 and 这个 about 48000人，男 48,000 女老幼 people. 各行各业，通通让他们接受儒 And 家教育。 the center propagated the 那么 Confucian 总 teaching 想 to 啊， all the 可能要 residents in 做个 Tangchi. 半年呐、1年呐、才 We 会有效果。 initially thought that 结果没想 it 到、啊， costs at least half a 3个月 year or a year to have 这个 some effects. 效果就 I 出 didn't 现。 expect that only with 3什么 months 效果 work, 啊？夫妻 people 不吵 have 架 changed. 啊，婆媳 Couples 啊 don't 能够 quarrel. Mother-in-laws get along well 小 with 孩呢？ daughter-in-laws. 懂礼节了 Children 啊，也懂得 practice 孝顺父母。 filial piety 啊，这个邻居当中啊， and neighbors 也不免有这个斗争 get along with 啊，甚至有 each 吵架的。 other. 结果呢，吵架吵到镇政府， One time, 镇政府 two 的人啊， neighbors 就 quarreled 出来 with 跟他们 each 讲， other, 他 even 说 need 啊 the governor to 你们都学《 coordinate. 弟子规 The》，还 governor 好意 said 思 to 到这里 them, 来？
You've already 哎， learned 这 the 两个人啊 disciples' 脸红了， speculation. 就走 How could 走 you 走 quarrel 开了 with each， 回 other? 去了啊 Their faces turned 那么 red 还有一 and 些 left. 开商店的人 Also, 从前 some 啊常丢 grocery 东西 owners said, 现在呢 Many 不 goods 要 were 看了 stolen 东 before, 西很少丢 yet now they even 所以啊 donate to 这个 watch their 风气 shops. 马上就转变了。 Thus, the social atmosphere changed for 所 the 以 better. 过去在汤池做了3年的实验， The 3-year 证明 project in 人民很好教。 Changchi proves 但是 that a person can be 秘 taught to 诀 be a better 必 person. 须要自己做 Yet, 到， the 才能够教 teachers 人 who teach them 自 should 己 be 没 a 有做到， good 教 person 人家 first. 人家不相信。 Only you apply what you 所以呢 teach, 第一个 can people 自己 trust 要做 you, 到， vice versa. 这样别人才会相信。所以我的师父说这 My 些事情 master 能够有这个效果 considered 都是 these 祖宗的加持 as blessings from 都 our 是三宝的庇 ancestors 佑，这 and 不是 the 人能够做得 spirituals. 出来的。 Otherwise, 所以 we can't have 中 this 国传统 success. 的这些教育这些内容 Chinese 丢掉了 traditional 200多 culture 年。 has been discontinued 那么今 for 天呢 about 200我们 years. 师父告诉这些老师们他说 And 绝 my 对不是自 master 己 told the 有能 teachers 力 in 做得到， Changchi 一定要感谢 that we shouldn't claim 祖宗之恩 credit to 一定要 ourselves. 感谢三宝之 Definitely, 恩 we can't make it 所以绝对 ourselves, 不能有傲 but 慢 rather we should 我 thank 们 our 没有这个本事 ancestors 一定要 and the 谦虚到底。 spirituals. We shouldn't pride, 那么过了2个 but 月 rather 呢， be humble. 联合国教科文组织就邀 Afterwards, 请我们在巴黎办了一场活 the 动 United Nations Educational, 说这是 Scientific, and 天意 Cultural Organization 为 invited 什么 us 呢？ to host an 竟然有这么好的机会，可以在联合国做报 exhibition 告 in Paris. 啊， My 所以 master 就把 thought 这 it 个 was 汤 a 池小 good 镇的成 opportunity 就 to 做了 elaborate 8个 our 小时的报 progress 告， program in Changchi to 做 the 了3天的展览 UNESCO. Thus, 也 he 做得很成功 introduced 那 the 么有人 program 问 for 我的师 about 父 8为 hours 什么 totally, and we 办 hosted a 这个 3-day 联合国的活动 presentation, which 我的 was 师父 very 说了2桩 successful. 事情，第一 A 个 lot of people wonder 可 why 以告 we 诉大家 arranged this 宗 exhibition. 教是可以团 My 结的 master answered, 因为我的师父 First, 在 we're 1999 going to 年 tell everyone 2000年 religious groups 就 can 在 work 新加坡 together. 把新 Around the 加 year 坡的 2000, 9个宗教 My 团 teacher 结成 lived 一 in 家人， Singapore. 像 He 兄弟 promoted 姐妹一样。 religion 因 unity. 此And 我 9们师父把 different 他们请 religions 到联合 coexisted 国 in 教科文 harmony. 组织的总部 We also 来做一 invited 个 the 为世界 representatives 和平 of 的 these 祈 religions 祷活 to 动 the 做得很成功。 UNESCO to pray for the world, 那么第2桩事 which 情 was 就 of 是 a great 汤池的 success. 经验 And second, 证明人可以教得 we're 好 going to share 应 experiences 该 in 要 Changchi, 认真努力的 which proves 把 that 宗 people 教 can be 回归 taught 到 to 教 be a 育 good person. 所以现在 Therefore, 真 we 正的 should 问题 emphasize 就是 religious 教育 education. 东方把圣贤教育疏忽了 So 西 now 方把宗教教育疏忽了 Our problem is the 所以 Eastern 中 people 国 neglect the 是一个 teachings of 古老的国 sages, 家 and the Westerners 那 neglect 么今天呢 religious education. 我们看到自古以来 China 古人 is an 教 old 什么呢 country. 总的说就是 And 教 our 孝 education 教敬 is to 孝亲 尊老 educate 尊 about 贤 the 就 failure 是这 to 个教育 parents, show 那么 respect 从这 to 个 the 教育 elders, 再 and to 衍生出 appreciate 五伦 sages. 五伦就是人跟人的关系 And the 啊 5那么父子有 cardinal 亲这 relationships 就是一种 derived 亲爱的 from 教 the 育 education. 啊 They are 所以 about 这是呢 relationships 我们今 between 天 people, 啊 like the 在 natural 能够 love between father 四 and 大文明 son. 古国还可以存活到现在 That's 最主要 why 的原因就是要靠教育 one of the 4 great 那么 civilizations, China, can 接 be 着呢 still 我要跟大家说明 exist. 的就是这个伦理道德教育 And then 当中还有一个 I'd 很 like 重要 to 的 share with you 就是 that in the moral and ethics 里面有一 education, 个叫做因果的教育 there's an 这个 important 很重要 education, which is 因为这是一个 the 事实真相 education of 如 law 果 of 把 the 它讲 karma, 清楚讲明白because this 真有其 is 事 the truth of the 人 world. 就能够相信因果 As we 相信善有善报恶有恶报 tell 他就 people, 不敢作 teach 恶 people 为什么呢 this 想到 its 果报 meaning, 他就害怕 and people will 他就不敢做了 understand 所以周安士 whatever 先生 you 讲一句话 did, 他 you 说 have 人 a, 人 there 知 is a 因果 consequences. 世 they 间 will 大智之道 Not, 人 they will 人 not 不 do 相 the 信因 bad 果 deeds. 世间 Like 大 a 乱之 saying 道 that if 那么在 everyone 10多年前 understands the law of 美国也 karma, 做一个调 karma, 查 the world 说 will sustain 相 the 信轮 peace. 回相 Otherwise, 信因 the 果的 world 人 will 已经 become 占到总人口的 chaotic. 27%。 There was a 当 survey 然，现在 that 这个 shows that 趋势也年年上升， around 这就是好事那么西方人22% 现 of 在 the 是透过催 population 眠 are reading
那么知道有过去式 believe the 甚至 existence 呢 of 有一 reincarnation. 个催眠还能够催眠到 And 过去的 Westerners 80几世 came from 那么 hypnosis 这些呢 to 都是我们看到的西方 under 人 to 已经够 know 相 that 信 the 有这 existence 个 of the 轮回 previous 有转 lives. 世有因果的这个事情，所以呢不要再把这个 So 生当做自己也就是 Therefore, 对生死的恐怖就不会有 with the 了 understanding of 就不怕 the 死了 law of 为 karma, 什么呢？不会死嘛 we will less 死 attach 只 to 不 our 过是 body 换身体而已 and we 所以 will 知道不会死 not 只是换身体 afraid of the 那么这里 death 面就透露一个讯 and 息 we understand that the 讲到报应 death is only to 欠命的 change 还要还 the 命 physical form of the 欠钱的 body. 还要还债所以这一生呢你看看呢如果没有还的还会 According 带到 to the 来生去还 law of the 而且还的 karma, 比这一生还要多 we know that whatever 所以 we 呢 do, 这就是 there is a 我们得 consequences. 到这个讯息以 And 后 if 知道 we 害人的也不会占到便宜，为什么知道 with this 将来还要还债 information, with this education, 那么今天我们在这个世间 we will not 吃亏上当的也不在乎了 do， 为什么呢？ non-virtuous 吃亏上当他来生还要 and 欢 we 欢喜 don't 喜 mind 的 be 还回来 tricked 所以这个道理是事 because 实真相。 these can be 所以 considered 这 we 些呢 loan 就是我 money to 们 others 今天了 and 解 they 了 will 这个伦理 definitely 道德 pay off 因果 their 的教育 debts to us 比 in 法 this 律好 life or in the future 如 lives. 果能够落实这个社会一定能够祥和世界能 If 够 we 和平 can understand 那么最后呢 the 我要 law 跟 of 大家 karma, 来报告 the 的 world 就是要 peace 介绍一本 is 书 easy to 这本书呢 attend. 叫做 And next, I'd like 群书治 to 要我 introduce 现在 you 呢 a book. 拿了这本 The 书 name of the 总共有 book is 2册 combination 我 of 们现在 books 出了 and 2册 writings on the 这个叫 important 做群书治要 governing principles. 360这个书The book in my 那么 hand 这个书呢 is an 我们知道 excerpt of 这 the 个汤恩比博士 original 不是讲嘛 books. 我们这个孔孟学说啦可以 Dr. 来 Arnold 就 Toynbee 21 once 世 said 纪 that in 来 order 解 to 决社会问 resolve 题 the social 那 problems 么 of the 我 21st 们现 century, 在找到了 the 怎么 chaos 样 of the 来 society and natural 弘扬孔孟学 disasters, 说 we must 就用 rely 群 on the 书治要 teachings 来 of 弘扬 Confucius and 那么这 Mencius. 是呢 And now we 唐 are 太 find a 宗 way to 所下令 propagate 编 and 辑 to 的 learn the 我们知 teachings 道 of 唐太 Confucius 宗 and 呢 Mencius. 当 This 时 book 他很年轻就做皇帝那么16岁 combined by 他 the 出来打 order 仗 of the 没有时间念 Emperor 书 Taizong, 所以当他呢做 Emperor 皇帝 Taizong 要治国不容易 became 必须要有 installed 经 as 验 the 有 emperor 方法 at 有 a 智慧 very young 所 age. 以他就请这个魏征召 And 集群臣 it's not 那么 easy 在古籍 to 里面manage 找一些 a 齐家治国 a 平天下的这些资 Thus, 料 the Emperor 然后 Taizong 呢花 ordered 了3 Wei 年 Zhen 多 and 的时 several 间编了一 ministers 部 to 群 sort 书 out 治要 the 所以呢 essentials 这 on 一部群 cultivating 书治要 oneself and 唐太 other 宗他承认 good teachings 贞观之治 from Asian 这是 books. 最太平的这个朝代能够有这个 And 政绩就是贞 Emperor 观之要 Taizong 就是靠群书治要 was 所以他很 delivering a 感 good 谢魏 job 征 in 这些 his 大臣他们对国家 reign 做出了 of 这个最大的贡献 country. 那么 And 本来这个 he 书呢在唐朝灭亡以后就失 attribute 传了 his success 当时 to 日本 this 的 book. 留学生把它带回日本去 This book 所以 lost 中 at 国 the 就 end 找不 of the 到 Tang 了后来呢 Dynasty. Fortunately, there were Japanese students brought this invaluable book back to Japan. 那么 And 日本呢 afterwards, 送给这个 in 皇帝 Qing 的礼物里面 Dynasty, 有这本书所以中国人才知道有群书 Japanese 治要这本书 representatives 所以 offered 过去呢从来 the 没看过 Emperor 也 Jia 没听说 Qing 过 this 那么 book 现在我的书 again. 已经 Then, 1万册出来 after 流通 that time, 就怕它 Chinese 失掉 got to know this book 所以 again. 呢 Now 我的 my 师父就 master 请马 prints 来西亚中 10,000华文 books 化 for 教育中心的 distribution, 老师 then it 们 will 出 not, 这本书 it will be 叫做 well 群书治 preserved. 要360 And 360 my 句 master 这是 asked 治国 some 安邦之 teachers 宝 to 那么因为 publish 群 this 书的 book. 分量 Its 太大 name is 我们要送人360人家会觉得 excerpts 太多 of 所以呢 combination of books 就请 and 这个老 writings 师 on 们 the important 这 governing 个给他们 principles. 编成 As 一 the 个 original 360 book, the content of the 就是一个小册 original 子 book is too 那 large. 么注音 So 注解 my 翻成白话 teacher 然 asking 后再 the 从白话文 teachers 翻成外国文 to 向全世界流通 publish a 现在 plain 呢 Chinese edition 这是 with 第一册跟第二册已经 explanation 做出来 and 了 then 所以 translated 呢 into 句句 different 都是精 languages 华 to 这个 distribute 这本 around the 书 world. 可以帮助我 Now 们 we 身 already 心健康 published the 家庭 first 幸 and the 福 second 事业成 books. 功还可以对 This- 实践 these 社会 books 和谐 help 有很大的帮助 to 也 help 能 us 够 to 对 keep 世界和 healthy 平 of body 做 and 出 mind, 最大 have 的 a 贡献 good, have a happy family, 有人说 success in 21世 career, 纪是中 and 国人的世 contribute 纪
to 所 world 以啊， peace. 外国人怕，
Someone says that the 21st century is a Chinese century, and foreign countries are afraid of the rise of China. Warring in China will dominate the world and pose risks to them. Thus, they pay more attention to China. However, from our perspective, the rise of China doesn't mean China will be strong in the fields of military diplomacy, but rather the revival and widespreading of Chinese traditional culture. Now this book, the combination of books and writings on the important governing principles. If everyone learns this book, world peace is no longer a dream. So I wish we can propagate the ancient sages' teachings together to continue teachings for past sages to establish peace for all future generations. These are my humble opinions. Your comments will be greatly appreciated. I wish you all good health and happiness and the conference every success. 感谢释悟行法师精彩的演讲。下面又到了提问的时间，大家准备好了吗？我看到我正面的一位先生。好，Thank you, Venerable Master Wu Xing, for such an enlightening speech. Now we're going to have a Q&A session. Any questions? 法师您好，感恩您的演讲，让我深受启发。因为我本身就研究中国儒学的，然后您刚讲的里面，因为周朝有一句话叫周朝的哲学有一句话叫“何时生物同则不济”，就是说一枝独秀不是春，百花齐放才能春满园。但是说这佛教、儒学还有各种宗教，如果都统一的话，那就不能够让这个世界更加美好。我想问您的是，如何让儒家、佛学这些不同的文化、这些信仰能够更好的团结合作，让这个世界更加和平？谢谢。Different cultures can be cooperate and be peaceful together. 圣贤这些老祖宗留下来的都是好东西那么甚至呢，这些宗教的创始人，他们留下来的都是宝贝。所以呢，我的师父净空老和尚都鼓励我们去学习这些都是能够帮助这个社会安定、世界和平的我们都要学习这些圣贤的教诲这个是好事情。好，谢谢。哪位朋友继续提问？好，那位。The one at the back, please. 好，感恩法师。Thank you, 我也是一个传统文化的爱好者。净空老法师一直强调I'm interested in traditional culture. 那我自己呢，也觉得行为一定要守十善业。那么今天的释正觉法师其实强调，我们应该采于中道的观点，对于一切都不产生喜怒哀乐种种的分别念。那么我可不可以这样理解，就是在用良好的规范约束自己的行为的同时，对于外境自己不产生所有的分别念，这样子自己也就是实现了心性在法性本然当中的安住，可以这么理解吗？感恩法师。好，谢谢。当然，这个我们释正觉法师讲这个境界是更高了。那么如果还做不到，我们就要学孔老夫子择善固执那么先断恶修善那么再提升破迷开悟这个境界更高，再来最后成圣成贤那当然我们一步一步的提升，但是这些都是我们老祖先留下来的好东西我们今天好好学习其实是一个很好的基础，让我们学佛能够得到更大的成就，更快得到圆满的这个修行的这个结果。谢谢。谢谢老师。还有哪位朋友之前没有教过的？后面的那位。Right. Any more questions? 顶礼法师，顶礼悟行法师弟子是重庆大学的，就是刚才您提到《弟子规》的有一句话是“凡是人皆须爱”，那么我们知道下一句是“天同覆，地同在”。然后呢，一般情况之前所得到的信息是，儒教和佛教比较大的区别就在于，儒教它的仁爱，比如说仁义礼智信或者五伦的话，
一般是针对人的，然后包括生死，他们跟佛教也不同。但是这句话就是《弟子规》的后一句哈，他说到天同覆，地同在。那么这么一个范围，天和地之间的话，就应该包括所有的众生。就是想请那个悟行法师开示哈。那么您怎么看待？像《弟子规》这样的经典的儒教的经典，它是对众生的概念，它是怎么定义的？这个和我们之前的所知道的儒教的只是对人的这种仁爱，有什么新的一些启示呢？感恩法师。你讲得很好。Yeah, you have a good point. Actually, this book, 弟子规, it is not just for children, not just for kids. Actually, according to my master's perspective, this recognition has no difference between Lotus Sutra, and they have the same context and same profound meaning. And if you define this text as a conference text, it is still okay. And I remember there's a professor from Peking University who visited my master. They asked that why you just promote the teaching of disciple recognition 弟子规? Why not you propose the other sutras, Buddhist sutras? And my master said that actually this text is exactly the representative of all classical sutras. If you cannot practice this sutras teaching, actually there's no way to practice other great sutras. So the key point is that you should behave yourself, like you should focus all your behavior, all your conduct by yourself. So from this perspective, I feel that all of the texts are kind of equal and they're all necessary for us to learn about them. So if you focus all about their realization, actually I feel that there's no difference. Just from different perspectives, they have different meanings. So that's my point. 好，谢谢，让我们把掌声送给释悟行法师。那么时间的关系，我们的提问部分到这儿就结束了。谢谢释悟行法师的精彩演讲，谢谢。Thank you very much for the wonderful speech. And due to time limit, this will be the end of the Q&A session. Thank you.